Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Чӑваш Енре пушар хӑрушлӑхӗн тапхӑрӗ тесе йышӑннӑ. Ака уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнчен вара пушара хирӗҫ кӗрешмелли уйрӑм йӗрке. Вӑрман хуҫалӑхӗсенче ӗҫлекенсем ҫак вӑхӑтран пуҫласа мӗн хура кӗркуннечченех сыхӑ тӑраҫҫӗ. Йӑлӑмри лесничествӑра, сӑмахран, хӗрӳ тапхӑра чылай маларах хатӗрленме пуҫланӑ. Вӑрман хуралӗн инспекторӗсемпе лесничествӑсенче ӗҫлекенсем халӑхпа тӗл пулса вут-ҫулӑм алхасас хӑрушлӑх уйрӑмах пысӑк чухнехи йӗркепе паллаштараҫҫӗ. Хуҫалӑхсенче кирлӗ хатӗрсем пуррине, юсавлине тепӗр хутчен пӑхса тухаҫҫӗ, пушара хирӗҫ кӗрешекен ушкӑнсене йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Республикин вӑрмансене пушартан сыхлас хуҫалӑх ҫулсерен техникӑпа пуянлансах пырать. Тӗслӗхрен, пӗлтӗр экологи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн республикӑна 17 УАЗ автомобиль ҫитнӗ тата 15 МТЗ трактор. Пӗлтӗр вӑрмансене сыхласа хӑварассипе тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттерме 125 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Кӑҫал 58 миллион ытла. Вӑл шутран тӗрлӗ техника туянмалла. Сӑмах май, Сосновкӑна ҫак кунсенче ҫӗнӗ йышши бульдозер илсе килнӗ. Хӑватлӑ тракторшӑн вӑрманта ытти техника кӗреймен вырӑнсем те чӑрмав мар. Йывӑҫ турат ҫапса ватасран кантӑксене решетке хӳтӗлет. Вут-ҫулӑм тивсе илнӗ лаптӑка тӗксе, ҫав хушӑрах сухаласа пыма пултарать. Чӑваш Ене ку эрнере ҫакнашкал тепӗр икӗ бульдозер кӳрсе килмелле. Лару-тӑру лӑпкӑ чухне те вӑрман таврашӗнче ӗҫ сахал мар. Кулленех бригадӑсем маларах палӑртнӑ маршрутсемпе тӗрӗслеве тухаҫҫӗ. Типӗ курӑк тивсе илнӗ вырӑна е ытти вут-кӑвара ҫийӗнчех сӳнтереҫҫӗ. Пушар самантра сарӑласран суха кассисем тӑваҫҫӗ. Гектарӗ-гектарӗпе тӑсӑлакан вӑрмана ҫӳлтен пӑхса тӑни те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Маларах вӑрманти лару-тӑрӑва вышка ҫинче уйрӑм ҫыннӑн сӑнамалла пулнӑ пулсан халӗ унта камерӑсем вырнаҫтарнӑ. Ҫак камера ҫинче ӳкерчӗк тӳрех ӗҫ вырӑнӗнчи компьютер ҫине килет. Камерӑсене уйрӑмах йӑвӑ вӑрмансем тӗлӗнче вырнаҫтарнӑ. Видеомониторинг тытӑмӗ кӗркуннеренпе республикӑри пилӗк вырӑнта ӗҫлет. Апла пулин те пушар хӑрушлӑхӗ тӑваттӑмӗш-пиллӗкмӗш класс шайне ҫитсен ӑслӑ техникӑн ҫивӗч куҫӗсене кӑна шанмаҫҫӗ. Вышка ҫинче уйрӑм ҫын хурал тӑрать. Ҫавӑн пекех вӑрмана кӗнӗ тӗлте тӗрӗслев посчӗ йӗркелеҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта канма килекенсене кӗртмеҫҫӗ. Костёрсем чӗртме юрамасть, апат пӗҫерме юрамасть костёрсем ҫинче. Только ӗҫлеме юрать вӑрман государственный контракт тепӗр кам контрактпа ӗҫлекен ҫынсене только ӗҫлеме юрать вӑрманта. Кӗмелли постановление пӑссан паянхи кун простой ҫынсене, калла ҫынсене тӑватӑ пинрен пуҫласа 5 пин таранччен штраф параятпӑр. Должностной лицосене 20 пинрен пуҫласа 40 пинрен, юридический организаци это вӗсене 300 пинрен тата нумайрах штраф параятпӑр. Ҫирӗп йӗрке кӑҫалхи тапхӑра лӑпкӑн, ҫут ҫанталӑка сиен кӳмесӗр ирттерсе яма парасса шанаҫҫӗ вӑрман хуралӗнче тӑрӑшакансем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова.